Agyaman na ken ka o apo, ti amin na pusok. Kantaan ka iti panagdaydayaw iti saklang dagiti di Dios. Agrukbabak iti sangwanam iti nasantuan na templom. Ket agdaydayawak iti nagan mo, gaputi kinamaligat mo, ken kinapudnom. Tayong pakita manaturay tinagan mo, kanagiti bilbilin mo. Impagak nakiti, imagawagak ken ka. Pinagpinsang nak ti bilig mo. Uwapo, itanok da kanto dagiti amin nga ari dito itaga, inton mangagda dagiti karim. Agkantadan to iti maipandag iti aramid mo, kastamet tinaigdaklan adayag mo. Nupay natanok unay ti Apo, padayawan na dagiti nanumo, ket saan amalam mga dagiti natangsit at tao. Uray no aglasatak iti panakusuot, awanti pakaanawak sangwen dagiti makapugnot, akabusor ko. Ket isalakan nak babaen iti bilig mo. O Apo, aramidam ti amin ngan karim, agnanayon nga wan inggana tayat mo, di mo baybayan, dagiti pinarsuam. Managpasulin ka ken Jesus, ket ragsak muin ka magunod, akas tari gagay mo ngarod, lakamem tuadi agibus, ken Jesus, sikan tuti salakana, ken Jesus, lakamem tuti ka asina, nagpasul ka di ka natngalan, sa pulem nga ti pamakawan, ken Jesus in ka masarakan, namnama amalak amam, ken Jesus, sikan tuti salakan na, ken Jesus, lakamem tuti kasina, tinasaem ken ka sakit, ken ni Jesus in ka isanggir, saksakan natin kakapten, ket liwliwatiin na ited, ken Jesus, sikan tuti salakan na, ken Jesus, lakamem ipasina, datay oveha sa pimanaw, iti Apo nga agayaywan, intunin na tay masarakan, ragsakin na iparangarang, ken Jesus, sikan tuti salakan na, ken Jesus, lakamem tuti ka asina. Akararag tayo. Agnanayon ken bendito nga Dios amami nga nalangitan, si kaapo nga ubok iti aduunay nga ayat, ken amin nga imbag, agyaman kami. Si kaapo ti bendisyon ti nagtaudan ti biyag, ayat kenamnama agyaman kami. Pakawanan na kami o Dios kadagiti nagbabasulan mi ken ka, kastamet ti pakawanan mi kadagiti nakabasol kada kami. Si pakumbaba nga kaming mga itaag kay ka, dagiti salunat ken karaydkad mi, kadagiti nagblablas nga aldaw, ken narik nami ti presensyam ti biyag mi. Apo, idem Apo ti aragken kadagiti puso, ken panunot mi,
tapno mabalin mi manen ti agsubliken ka, na umawat manen ti grasyam kinayat mo. Patib ka rin o apo ti pamati ken ka, kasimbolo ti panagayat mi ken ka. Saraken na kami o Diyos ti daytoy akanito ti panagdaydayaw ken pudno kuma, nga marik nami ti bara ti ayat mo, ken bara ti panagmaymaysami nga agdayaw ken ka. Itinagan mo ang napatek ken ka apo mi nga Jesus, dagitoy ti kararag ken dawat mi. Amen. Jesus, O Jesus, denggam dawat mi. Jesus, O Jesus, denggam dawat mi. Agtungo tayo. Hello, good morning po sa lahat. Good morning. Morning. Hello po, kami po ang youth po ng Knox at we want to take this opportunity para i-greet po ulit si Pastor ng isang happy birthday. Thank you. Ito po kaming mga youth ay may hinanda po kaming simple vid presentation and kanta para kay Pastor. So let's go. Amen. Each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God. Each time I think, and when I pray for you, I pray with joy. Now there is one thing I am sure of. He who began this work in you will see that it is truly finished. When the day of Jesus comes, I thank my God. Each time I think, and when I pray for you, I pray with joy that I should feel like this towards you. Seems only natural to me. For you have shared with me my labors, the gospel privilege in me. I thank my God. Each time I think, and when I pray for you, I pray with joy. One, two, three, go. Happy birthday, Pastor! Hello, good morning. Ayaban po ni Sir June, iyawat tayo dito yung simple token kini Pastor. 46th birthday ni Pastor. Opo, 47. Okay. Happy birthday, Pastor.
Sinorpresa da nga talaga. Thank you, thank you. Aday kabil ko di office. Agyaman na kada kayo, kakabsat. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and to harm you, plans to give you hope and a future. Wow. Diya kahit nga kabil di jay, bako ko na ito kini memorial tayo. Good morning! Wow! Madayaw ti Apo ti presensya ti subagtungal may sakada tayo. Kakabsat, ti dayto ya Domingo rambakan tayo iti World Communion Sunday. Iso nga kitain no makitayo ada globe ditoy. Kan iti elemento iti komunyon. Tinapay, grape juice kanyo ubas. Di tinapay ket adapay trigo or wheat. Anya nga to World Communion Sunday. Ti dayto ya Domingo, dagiti amin a Kristiyano a simbaan tintero nga lubong sang kamaysada amang rambak iti Santa Cena uno komunyon. World Communion Sunday is the Sunday allotted for all Christian churches. Thank you. To celebrate the Holy Communion. Ti Santa Communion kakabsat, the Holy Communion is actually a sacrament of the church that celebrates the union of all Christians. Daytoy ti may sa sakramento ano sa dino ket amin a Kristiyano iti sa dino man a parsot ti lubong ket ramarambakan da. Gapuna tapno adda kuma maysa nga aldaw. No sa dino dagiti amin a Kristiyano kadag komunyon uno rambakan dati komunyon na ilatang daytoy World Communion Sunday. Ken adda special offering na actually daytoy. Ngam sa nagnunumuan mi nga santayo nga angayan da special offering itata bulan apay. Agsasaruno dagiti givings tayo. Agsasaruno dagiti givings tayo. Tinangnang runa nga isagsaganaan tayo ket dayjay para iti replika. Gapuna kunami saan tayo nga aramidan dayjay special offering ti World Communion Sunday iti daytoy ng Oktubre ngam inton nga bulan aramidan to iti special offering para ti daytoy. Sa dino ti pakay pananada dayjay special offering. Umuna san mi kayat nga mabingay dagiti daton tayo uno sagot tayo ti daytoy bulan. Ta adda dakkel nga isagsaganaan tayo. Nakasagana ka din dagiti offering yo para ti replika kakabsat. Ni may samot ng ngagko. Tapos ni Kuya Jun la tinakita nga nagtungod. Kada kayo nga dahil ti pagtangan na, nakasagana ka din nagi replica offering yo para iton anniversary ti iglesia tayo. Sapay ta nakasagana kuman. Ngem adda may isa nga napintas nga wagas a panangisagana tayo pay kakabsat. Diya amo no naprubaran dayto ngem adda inbingay da kanya ka napintas nga wagas, napintas a wagas apan nangitid mo la iti replika offering. Daytoy ket no nag-decide kayo nga iti day mangted kayo ti sanggasot iti tunggal tawon ti iglesia. No 100 mano dayjay times 124. Sige man. 124 tapos nayunam ti duwa nga 0 12,400 di mat? No. Times 100 na dayjay ke.
So, 12,400. Kat tirik na hayo kat narigat yung ito dayay ti amang maminsan, mabalin nga kastoy. Mabalin nga itadyo quarterly, semi-annually, mabalin mo nga itadyo nga monthly. Ngam saan nga mairaman aday jay dyan ti tithe, pledges, can offerings you. Mabalin day jay. Tinapatag, day jay replica offering tayo kat may bilang nga separate nga offering. It's a separate offering. Maniput iti jay tithes, pledges, kat thanksgiving tayo. Mabalin tayo nga bingayan. Ngam no kahit sumatimang 1,240,000. Mabalin lata, bingayan nyo day jay iti isang 12 bulan. Nyakabsat Marlene. Noon ang tayo ti 1,240,000 kaya nasawan. Dahil 1,240,000 kaya sobra or extra, quote and quote, extra iti income tayo dahil. Wala extra ka iti expense, additional expenses tayo dahil. Dagiti itid tayo ka dagiti kwa. Dagiti na isina, ilasinan, dagiti day-to-day expenses tayo. Ngam dagiti daduma, kasti ko dayjay inaramid jay balo ang babae. Idi panahon ni Jesus, inted na ti amin na, di mo it. Inted na ti amin na. So, uray no, iti niya awagas nga panipaayo dito replica offering, mabalin. Basta ito nagti makatawan, maitid tayo dayjay inkaritay ka na po Diyos nga itid tayo nga amount para ti replica offering. Okay. Dayjay special offering iti World Communion Sunday ket para ti scholarship aid kadagiti kakabsat a Metodista nga estudyante nga awan ti pagadal na, awan ti pagbasa na. Amuyo kadi kakabsat nga ni Dr. Paharo ket recipient isuna iti Crusade Scholarship. Crusade Scholarship tinagan na dahito World Communion Scholarship Fund idi. Isu nga nakapan nagbasa di Amerika, team MA na kan iti PhD na gaputa nag-apply kan aprobaran iti Crusade Scholarship. Una World Communion Scholarship. Kas di dayay. Adupay dagiti scholars tayo nga as recipients iti World Communion Sunday Scholarship Fund. Adamay sa itatanga taga Cagayan, babae daytoy, haan nga pastor daytoy babae daytoy, haan nga pastor, mga ala tatati doctorate na iti psychology. Dito'y Pilipinas, ipagbasbasaan na. Kiti scholarship nga usaran na kat nagapo iti special offering iti World Communion Sunday. Siyak dandanyak na pan-Amerika gaputi daytoy. Hanlang na ituloy. Nag-applyak iti World Crusade Scholarship iti. Nagranta na kiti 240,000 a year kuma. Ngam di computer ka nagkurang. Tapos US to mga minting kabil ko nga pagbasa akidi. No Pilipinas ko mabanil makanay ko madaya para tuition fee. Ngam kasday. Uray sino, pastor, diakonisa, laiko, mabalin na tag-apply ti daytoy World Communion Sunday Scholarship Fund. No kahit yu tagsolsod adado may papati daytoy mabalin yu ti umayto dito di opisina tapno kitaan tayo no kasano kayo nga maka-apply. Ngem dayjay inton Nobyembre aramidan tayo ti special offering para ti World Communion Scholarship. May kadwa kakabsat Oktobren. It's already October. Ket rambakan tayo iti
124th founding anniversary ti Iglesia tayo. Wow, 124 ang kakamsa tinax UMC. Manipod iti maysa abasit a grupo dagiti Metodista nga Pilipino ang nagtitipon iti kalye Cervantes ba nun? Timo na nga naga na dito Santa Cruz. Aging nga di makel ti bilang da manipod ti manmano a pamilya, manmano a grupo dagiti lalaki ang babae nga nagtitipon tapno inangay dati serbisyo iti padagdaydayaw 124 years ago di makel imado na danon tayo ti bilang nga nasruk nga 6,000 kamkameng ti iglesia dito Nax. Gapu iti kinapudno tayo kanapo Dios. Gapu tani Apo Dios si makinko kwa ti iglesia. Magusto kaya ko na ni Kuya Jun. No ni Apo Dios at talaga ti kinko kwa ti iglesia. Dumakkel ti iglesia. Agprogreso ti iglesia. Ngam no ti unig ti iglesia kat adda dagitay no sumrekda ka kasla isuda ti ari, reyna ti iglesia. Sudat kinko kwa ti iglesia. Saan adumakkel ti iglesia? Kakamsat, kuna ni Kuya Jun, itay mangmangan kami, habang kapkapay isuna. Di na, kuna na, nalpas ka nung nanganan eh. Isubli tayo ka na po Diyos ti iglesia. Let us return the church to God in order for the church to grow. Kastati nagbalinan tinax UMC. No apay nga naabot na iti nasurok nga 6,000 nga Sunday attendees. Ken worshipers, members. Ngano sa dino ket agkurkurang dahito iglesia mapno dagiti bleachers, mapno dita baba at dapat jarwar. Idaton tayo manen, ti iglesia tayo, kanapo Diyos. Ibaga tayo, Apo Diyos, kukam da ito iglesia, kukam tinak CMC. Hanang agsersermon pa'y kakamsat, Yung mabalimot nga, so dahil ti sermon, So, isubli tayo, ti iglesia, kanapo Diyos. San tayong iglesia da ito'y? Iglesia na po Diyos da ito'y. Maragsa ka na ka makakita ti ado bilang tayo. Kaya nasawan talaga nga ni Apo Diyos aggargaraw, tigtignay kada tayo. So, 124 years ti iglesia tayon, iglesia ti Diyos ito'y Nax, kakabsat, intun bigat, Lunes, aginggat, Biyernes, iti oras ti las 5 ti parbangon, maaramid iti face-to-face dawn prayer. 5 a.m. to 6 a.m. Alas 5, gingat alas, tagsapag gingat alas 6. May sa alawas apa nagkarkararag. Anya ti kararag tayo ti dayta lawas. Ti nabaligi apa nakaangay ti anibersaryo ti iglesia. Ken iti panay konsagrar tayo dito yung iglesia kanapo Diyos. Let us keep on consecrating the church to Him. And let us consecrate the members unto Jesus, unto the Lord. So, awisan kayo nga umay ditoy kapilya in manipo dinton bigat alas 5 tagsapa aginggat alas 6. Ang kay nga madanagan adda kape ken tinapay tayo. Ang kay mabisinan. Yung no damot kayat nat mangitugot iti lugaw pinapaitan o renog rayuma da tao. Kalding, mabalin lata, naragsak ti agdadanggay. Welcome kayo nga mangten. So, dahil iti, muna nga announcement tayo. May kadwa. April 6. Ano April? Tuloy. Birthday kasing nandyan October 6. Itong Huwebes. On Thursday, friends, we'll be having our healing night.
Healing night. Alas 6:30 ti rabii. Masapol adatay dito yan. Healing night service. Ito Nuwebes. Ti speaker tayo kat ni DS Revi Marie Fajardo manipot iti Nueva Ecija. Sapay tadda tayo to ditoy para iti healing service. Adda ka di sakit yo, wano adda na iti masakit nga kaya yung apay kararagan, umay kayo ditoy. Mai-live stream tumanda na ito yung para kanyak na pimpintas no, adda kayo ditoy unig ti iglesia, tapno sang kamay sa tayo mga ikararag, ti panakaagas. Following Thursday, October 13, iso ti revival night. Revival night. Ti speaker tayo kat ni Pastor Galinato. Sino ka din ay jay? Ulitek, sang sa kamay sa tay kadi nga agdaydayaw ken mangikararag ti revival iti iglesia dito inax ken terong alubong into no October 13. Ken syempre dayay the big day, the 124th church anniversary worship and thanksgiving service. October 16 kati speaker tayo kat ni DS Benerag Tarap. Nagbaling nga DS tayo dito Metro Manila suna ket isu iti mangibingay ito ti mensahe ti Apo kanda tayo. So, ikararag tayo kadida ito'y kakabsat, ikararag tayo iti nabaligi a panaka angay iti anniversary ti iglesia. Kanito October 16, isumot ti panangrugi tayo nga panangited dahil replica offering tayo. Replica offering tayo. I-welcome tayo man, dagiti kakabsat tayo. Let us welcome our friends who are in this worship service today. We have RD Agbalo. Tayo iho. Ayan. Graciel Andasan, Kay De Guzman, Karsten Vin De Guzman, Nikki Niez, Gian Nalyares, Daphne Keith Bukaw, Jewelry Gordo, Joanna May Nalyares, Wayne Andre Samson. Wow! Intugot ida ni Kabsat nga Jun Fabrica. Kuya Jun, thank you. And welcome mga iho, mga iha sa Knox United Methodist Church. Sana hindi ito yung una at huli niyong pagpunta dito. Makakaupo na kayo. Kasamat nga welcome tayo. Dagiti kakabsat tayo nga nagapo dya Isabela, the Ferdy, Diego, Cherry, Diego, Precious Diego kan Ayon Lim. Welcome kayo dito yung Knox United Methodist Church. Sapay ta ti Knox ket isu iti local church yo, home church yo no da kayo dito yung Metro Manila. Happy birthday! Siya sino dagiti birthday celebrators si dayto alawas? Oh, ulitin natin i-flash. Ba't nandyan pa October 1? Akala ko last week yan. Marinela Velasquez, Dennis Aquino, Victor Son, Dreher, Isaiah Andres, Marian De Leon, Pastor Galinato, Danilo Batalyon Jr., Rogel Mejia, Juancho Ortega, Rodora Moran, Joash Daniel Feliciano, Genevieve Tiris Reyes, Kathleen Joy Ledesma, Resi Palomo, Bermilson Castillo, Fe Echevilla, Sian Jeronimo, Elzon Mendel de la Cruz, Carol Villarosa, 4, di ba? Carol Villarosa, Citadel Cortez, Alex Martina Gilana, Reverend Gilbert De Leon, Herminia Bernabe, Eliseo Di Malanta, Corazon Navarro. Umay kayo to'y naksen apo. Victoria Ruth Samonte.
Adda ka di pa sa bali nga kasangay nga adda dito nga panagdaydayaw nga sa nga naganan. Siyempre ni Sofia, October 4. Hanga mabalin nga awan, hanga may naganan ni Suna. Dawatik man nga amin nga kasangay nga adda dito itato may dito sangwanan. Elson, dagasam dati ka birthday. Ayan. Tapos si Victoria, October 8. Diyan lang kayo. Ayan, okay. Ada ka di pay? Ay, itong Domingo isuda. Sa Bali. Nagabay na kita ka-birthday ka. Itong Domingo, ti pa ng kablao tayo kadakwada. Kaaldawan na. Sige. Birthday prayer ko para kada kayo. May God help you in your studies. May God answer your prayers. May God grant you wisdom. Ipagkaloob nawa ng Diyos sa inyo ang katalinuhan, karunungan. At nang sa ganon sa inyong pagdedesisyon ay laging naayon sa kanyang kagustuhan. And of course, buksan nawa ng Diyos ang kalangitan para sa financial na pagpapala sa inyo at sa inyong pamilya. This is my prayer for you. This is my prayer for you. Let us extend our hands toward them, friends, and we pray for them. Thank you, dear God, Father, Son, and Holy Spirit, for the new year that you've given to these your children. Salamat po sa buhay ni Elson, ni Pia, at saka ni Victoria. Salamat sa bagong taon na pinakalob nyo sa kanila. Si kakadiwa puti ng runa, mang kadwa, mang salaknib, mang trabay kadakwada. Aywanam ida, O Diyos. Bendisyonam ida. Patgam kadi, dagiti karkararagda. Na kaming anak mo, as we stretch out our hands toward them right now, we release blessing to them. We release blessing to them. Grant their prayers and grant our prayers. In Jesus' name, Amen and Amen. So mango kayo kadakwada. Kantaan tayo man ti birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Wow. Kakabsat. Adapay duwa. Into October 23, isutilate ti Sunday tayo. Domingo de gitilay ko. Ti speaker tayo into October 23 ti Ilocano kat ni Judge Larida. Isu ti speaker tayo. Gapuna, ikararag tayo kadi, iti nabaligi, apan ang rambak tayo iti late Sunday, iti iglesia. Kaninton 30. Yes, 23 plus 7:30. Rambakan tayo, maudi a Domingo ti Oktobre, rambakan tayo mat iti Children's Sunday. Children's Sunday. Maikonsagrar to amin nga ubing from kayanak agingga iti 12 years old. Maayabandan to ngumay dito isangwanan tapno may kararagan ida. So, dahil iti aramidin tayo into no maudi a Domingo iti bulan Oktobre. Ken November, first Sunday to November, isu ti Memorial Sunday tayo.
Maminsan pa'y kakabsat na yung bagagsapa kadetamin, madayaw ti Apo, ti kada tayo. Panakaibasa tinasunungan na surat, masarakan itadaan na tulag, dungdung aw, kapitulo maysa, bersikulo maysa, ang ginggana sa ngapulo ket itnam. Kastoy ti kunana. Naglidayan ti kasaad ti Jerusalem, ado iti tao na ngem iti nabaybayanen. Ramaem iti ilubong, ngem iti kaslamaysan abalo. Katanokan idagiti siyudad, ngem nagbalin at agabu. Agpadpadnaag nga agsangsangit. Agar arubos dagiti luwana. Kadagitim na ngayayat ken kuana, awaned na da amang liwliwa. Liniputan dagiti gaygem na. Nagbalinda amin akabusor na. Awan gaway na at agabo dagiti tattao ti Juda. Napilit da na italaw dagiti pagtangeng da. Agnaidan iti sabali a dagdaga. Ketawan iti diso ang mabalinda ako na akukwada. Linawlaw da iday dagiti kabusor da, kenawan iti pagsainda. Nudumteng dagiti na santuan ng aldaw, awanin ti umay iti templo nga agdaydayaw. Agsabsagaba dagiti babal, a para kanta sadlay. Awanin ti amarami dagiti papadi, no di agsan anay. Kadagiti rungwan iti siyudad awanin at tao. Ket agsabsagaba ti Sion iti napalalo. Nagbaligi dagiti kabusor na. Adda ti Jerusalem iti panakabalinda. Pinagsagaba ni Yahweh gapu dagiti addo nga basol na. Uray dagiti anak na natiliwda ket naipadaw da. Napukawen iti kinadayag ti Jerusalem. Ug sanga agtaritaray ti karayagan dagiti pangulo na. Itartaray da dagiti mga anub kadakwada. Awanen kanenda kedida makanana ket naibuson ti pigsada. Nadadailen ti Jerusalem ket itan agmaymaysa. Malagip na itinapukaw a kinapintas na. Iti paremekem dagiti kabusor awan ti mulong kenkwana. Kinatkatawan dagiti kabusor, iti panangatnag na. Napukawen ti dayaw na. Lamu-lamu ken lalay sinda. Agasog ken sibalin a mga elemeng iti rupa na. Tilulawana iti bagina gaput, nagdagsen ti basol da. Nalaka iti makita, iti kinurigna. Ngem di na inkankano iti panagbabagenda. Nakalaulida ti panaka armekda. Awan ang makaliuliwa kenkwana. Nagbaligi dagiti kabusor na ket agdawat ken Yahweh iti pinagkaasinan na. Sinamsam ti kabusor ti awin agemeng na. Nakita na ti isekder na ti mismo a templo, iti lugar nga iparit ni Yahweh aserkan dagiti hentil. Agasog dagiti tattao nga agsapul-sapul iti kanenda. Isukad dagati gameng. Titaraon tapno abiyagda. Kinitanak o apo isangit ti syudad. Kinatenak nga agsabsagaba. Kitaendak ipukaw na iti amin alumabas. Disunan ti apo ti aldaw iti panganton na. Awan pakayapspingan tilang dingit ko nga impalak amna. Intinagan iti apoy agimil ayab iti uneng ko. Impangkat na ti silo angan iti blak kanyak. Kalkapasan na binaybayan na ket kananayon a matutukoak. Nakita ti apo dagiti basol ko. Pinagtipunan na ida. Inyukor na iti tenged na ket kemapuyak gapu ti dagsenda. Inyawan nak dagiti kabusor ko. Awan gaway ko kadgwada. Amin akapigsaan asulsodak kinatawanan ti apo.
Nang ibaon ti Armanda, ti mangdadail dagiti agtubtubo. Imbadek na ti giti tattaok, kasda laubas nga ipaypaynat na iti pagperpesaran ti arak. Isud gapuna nga agarubos dagiti lulwak, awan makaliwliwa, ken makaparigna kanyak. Pinagmek na kami ti kabusor, awanen at na, asya kuwa dagiti tattaok. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ti saom ti silaw ti dalan ko, ken lawag ti pagnaag. Ti saom ti silaw ti dalan ko, ken lawag ti pagnaag. Ti Ebanghelyo ni Jesucristo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna dagiti apostoles iti Apo. Pabilgem ti pamati mi. No adda pamati yo kasi ti kadakkel ti bukal ti mustasa insungbat ti Apo. Mabali niyo ako na iti daytoy akayo ti sikamoro. Bagutem ti bagim ket imulam iti taaw ket agtulnog kada kayo. Kas pangarigan, may isa kada kayo ti adda-adipen nga agar-arado, uno agay aywan kay iti karnero, ket sumangpet nga gapo iti talon, kunam kadikan kuana, darasem ta umay ka manganen. Saan? Kunam kadikan kuana, isa ganam ti pangrabik sa kantog sukat nga agserbi kanyak, bayat ti panangan ko. Kalpasan na, mabalin munton ti mangan. Masapul ayang agyaman kay tadipan kaputi pa ng tungpal na itin na ibilin. Saan? Kastamad kada kayo. No naaramid yun amin na ibilin kada kayo, kunayo. Adipan kami laeng, inaramid mi laeng ti pagrabangan mi. Kakabsat, ti sao, ti Apo. Padayaw ka o Apo Jesucristo. Ti saom ti silaw ti dalan ko, ken lawag ti pagnaag. Ti saom ti silaw ti dalan ko, ken lawag ti pagnaag. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Ooh, sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing, praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, holy, holy is
to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Seated on the throne, we crown you now in many crowns. You reign victorious. I am lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Holy, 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 Lord God Almighty. Early in the morning, our song shall rise to thee. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Holy, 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 Lord God Almighty. All thy works shall praise thy name in earth and sky and sea. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Wow. Thank you, choir. Años Day. Años Day, day hanga Agnus Day. Para naman na Agnas ka pa Agnus Day. Agnus Day, ibig sabihin Lamb of God. May sa kaligiti pa sa tidaan a ritual ti komunyon, iti Iglesia Metodista kadayjay Kordero ti Dios. Naabutan nyo dayjay nga ritual kakamsat. Kordero ti Dios ang may katibasol ti sangalbungan kaasya na kami. Kordero ti Dios ang may katibasol ti sangalbungan kaasya na kami. Kordero ti Dios ang may katibasol ti sangalbungan itdem kada kami tital na. Lamb of God who takes away the sin of the world, have mercy on us.
Lamb of God who takes away the sin of the world, have mercy on us. Lamb of God who takes away the sin of the world, grant us thy peace. Ngam, idiadak dya Ilocos, tunggal Disyembre ngamin, ang ayak iti konsyerto, dagiti ubing ka nagtutubo. Destino kidi jay home church ni Ruth. Sang kami pa lang hangko pa lang girlfriend idi. Idi destino jayanda. May isang Disyembre, pinagkonsyerto ko dagiti ubing ka nagtutubo. Kati may isa kadikatata kaday jay, kanta, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kada itubing, nagmayat ti panagkantada, may ayatan na giti nataingan na agbuya. Isu dayto iti mensahe ti kanta ti koro. Lamb of God who takes away the sin of the world, have mercy on us. Kordero ti Dios, amay kat ti basol ti sangalubungan, kaasya na kami. Tunggal, anurutan tayo, rambakan tayo ti Santa Komunyon. Dayjay kumati kanayon akararag tayo. Saan man nga karaman itata apanawan, itilitarihiya tayo, dayjay, ritual tayo, dayjay, daan apa sa ritual, a kordero ti Dios, amay kat ti basol ti sangalubungan, kaasya na kami. No kadi awatan tayo, no kadi kanen, kan inuman tayo, dagiti elemento ti Santa Komunyon, dayjay kadi ti kanayo nakararag tayo. Kordero ti Dios, kaasyanak. O Jesus, Kordero ti Dios, kaasyanak. Ti leksyon kakabsat, manipod iti daan na tulag, iti dungdungaw, saritaan na ti panagrigat na iti sarilita, gaputa naabak da iti gubat. Naabak da ti gubatan. Nakakaasi ti sitwasyon da. Gapuna nagdungaw da kanapo Dios. Kakabsat, saan adakas ti agdungaw? Saan adakas ti agsangit? Idungaw mo ti adda iti uneg ti pusom. Isangit mo kanapo Dios ti adda iti uneg ti pusom. Ngem ti kapag sayatan na kay ti dungdungaw nga adda dito Biblia, uray no gapu iti kinaladingit na, gapu iti kinaawanan nan tinamnama, idin nga naydungaw na naisangit na kanapo Dios dagiti ananag-eken na. Nawatan nyo dayjay. Ananag-eken. Idin nga naisangit na kanapo Dios dagiti sa ubek na, dagiti adda nga sakit tinakam na uninot na napukaw dayjay, ket dayjay sangit na nagbalin a panagdayaw. Nagbalin a kanta ti panagdayaw. Gapuna, tinasantuan na kasuratan ko na, Thou hast turned my mourning into dancing. Pinagbalin mo ragsak, salsalay ti ragsak, dagiti panagdungaw ko, dagiti ladingit ko. For after our cries unto God, I assure you, joy will follow. Ragsak ti sumukat. Ragsak ti sumukat. Kasano nga maadan tayo nga roday tang ragsak? No kuna tayo, kasla awanan tinamnama tayo, kasla awanan namnama tayo nga umimbag tayo, manipot sakit tayo, kasla awanan tinamnama tayo nga lumungaw pay iti sitwasyon ti biag tayo, at datay latan ang marigrigat, nayanak tayo nga marigrigat, di magkal tayo marigrigat, matay tayo maunat, ti saka tayo marigrigat tayo pailaang. Nayanak ka, agdildil ti asin, di makkel ka kasi ay, di matay ka kasi pailaang. Kasi kunak,
Agyaman na ka na po Diyos ta. Kasi na po Diyos. Sa mateng nga na ulit dahil aramid ni mama idi nga. Diyan may isa nga itlog nga nisira kata kayo. Batiran natin. Nakabaybay ka nakabulbula. Ragrag sakminto ka ni manong ko tani nagdakkel dahil itlog nga prinito nga si dami. Ngam gayam, kasla papel mo ti kaingpis na. Agyaman na ka na po Diyos sa hanga nagtalinad nga kasjay, ti ka sa biyag mi. Adda, progreso, adda, inot nga ilulungaw. Amin, kadgapu ka na po Diyos. All because of God. All because of God's provision. Kat pacheck, kasti ko na ti may sa sikat alim na person, awan ti Kristiyano, awan ti Metodista, ang matay itirigat. Apay ni mula ateneri, nanggag ko nga nagamen. Ulitek, awan ti Kristiyano, awan ti Metodista, ang matay itirigat. Amen? Amen. Maibusan lati anges. Kamsat, no ti may sa tao kat nagtalag ka na po Diyos, imposible nga saan ang makalungaw ti panagbiagda. Saan akan kanayon nga agdil-dil-dil ti asin. No pudno, ni Kristo iso tinangitalkam ti biag mo, ken iti masakbayam. For sure, Christ will lift you up. Christ will lift you up. Kung ti kanta di mo, He raised me up. Ay, hangko ipalpasin May busan tayo man to orasin. Gaputa adda pamati tayo sa antay tupulos nga agtalinaed anak kurapay. Ni Jesus ko na no daan kay kuma ti pamati kas iti bukal ti mustasa. Ngem dito election tayo ni Jesus ko na addaan kayon ti dayta a pamati. Kitan tayo di background ti election. Iti paset iti chapter 16 saritaan na ti may papantipam na panang pakawan kay iti nagkurang nagbasol kada tayo. When you forgive, uray no paulit-ulit nga agbasol daken ka, mamakawan ka ko na ni Jesus ti chapter 16. Uray no ulitin na dayjay ti mamin adto dayjay basol na ken ka iti baysangal daw mamakawan ka. Dagiti adalan kunada kasla nagrigat sama nga ramidan dayta apo. Gapuna kunada increase our faith. Increase our faith. Padakkelem ti pamati mi. Tapno mambalin mi ti mamakawan apa ulit-ulit. Uray na paulit-ulit iti panagbasol na kami. Tapno mabalin mi ti mamakawan apo Dios. Increase our faith. Padakkelem ti pamati mi. Padakkelem ti pamati mi. Dahil ti background na daytoy. Ngam ni Jesus kinunana. Saan yun ang masapul pa ngay baga? Apadakkelek ti pamatiyo. Kinapudno na adaan kayon ti pamati. Adaan kayon ti pamati. Katgaput adaan kayo ti pamati. No, dahil pamati yung kasla iti dahil bukal ti mustasa. Mabalin nyo na kung naan daytoy akayo, ti si kamuro, anay mula dito'y daga nga mapan. Bagutin na ti kayo na kat mapan may imula di bye-bye. Bilinin nyo dahil kayo kat maarami dahi ta. Gaputa daan kayo ti pamati akas iti bukal ti mustasa. You already have that faith. You don't need to say, increase our faith. Nesos ko na,
You have that faith. At daan kayo ti pamati. Ti kurang na laeng ket saan da abigbigan nga daan da ti kasdaya pamati. They don't acknowledge that they have that faith. They don't acknowledge that they can do it. Awan ang dati panagtalag, kanapo Diyos, nang tad kadakwala dahi ta apamati. Kabsat. Practical application. Kuna tayo, diyak kabailan nga ramiden da ito'y. Ipagbagam, di mo kabailan, di mo pa pinadas. Hindi ubingak. Nugkantaak, apo ni mama, kunana sumarding ka, kalagkang agim mga baka. Nanang kulitan, Sino ti mga ipagarup ka na dyan kasagim mga baka kat nagbalin mo tin later on nga choir director. Song leader, worship leader, praise and worship leader. Kunak apo Dios, amok kabailak na ito. I have that small faith. Praise God. I praise you, Lord. And so I was able to do it. Kumusta kayo kakabsat? Do you have that faith? Adaan kayo kaditi day ta pamati. Amok adaan kayo ti pamati. I know you have faith in Christ. Amen? Amok adaan kayo ti pamati kan Jesus. Amen. Amok adaan kayo ti pamati kan Jesus. Better. Hanggang tayo. Amen. Gaputa daan kayo ti pamati kan Jesus. All things are possible. You can do whatever you ask in Jesus' name. If it is for your own good and if it is for the glory of God. Hanmut ang aday jay, ni pastor ko na gaputa danak ti pamati, mabaling ko bumaknang. Ngem, tigaya madajali ko ti panood mo kat, inton bumaknangak, ipakita kan ni kastoy nga, daytoy is-ismulan na idi katatan, nangat nga to pa yung sunan. Nun ka, ibagakan ka, saan ka tupulos bumaknang. If you have that wrong motive, in asking something to God and from God, that will never be answered. But if your heart is in line with the plan of God, no ti pusom kan ti planom ket segon iti puso kan plano na po Dios, dagiti panggap mo siguradukan ka ited ti Apo Dios kan kadayta. Ited ti Dios kan ka. Mabalin mo abilinen dayjay kayo nga maimula ijay baybay no addan ka ti pamati kan Kristo. And you have that faith, I believe. You have that faith. You can perform miracles in Jesus' name. You can, through you and your intercession, people will be healed in Jesus' name. Through you and your intercession, people will be able to rise from the mud and come up clean and victorious in Jesus' name. You, sika kapsat, can be somebody to God and to the world if you have that faith and you use that faith in making things for the glory of God. Ngayon, nung saan agpaay ti pakaydayawan ti Diyos, ulitek, nun ka, din tupulos mapatgan, dagiti panggap mo. Din tupulos mapatgan, ti panggap mo.
Uray no hopeless kumanti sitwasyon. Akas ti sitwasyon na Israelita, gapuna nagdungaw da. Gaput na daan ka ti pamati. You can change things. Things will turn around. And you'll, in the end, come out victorious. Na ibagang sapa, kada taming kakabsat. Panangipait, dagadi sagsagod. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given. Jesus Christ, His Son. And oh, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Iyamat and napumat en Espiritu liliwan, dayawan na ipanguna, tinangit ken idaga. Amen. Kararag tayo, at tuyo apo dagitoy sagot ing kami paikan ka, madayaw ka gapo ka dagitoy. Aramatem ka dagitoy apo tapno ti ebanghelyo ken may pakamupay ka ita dadung at tao. Bendisyon nam dagiti nang ipaay ka dagitoy. Isublim ka diti adupay adaras no mano tintada kadakwad. Intadaken ka. Wenno apo dawatek parang ayam ti biag dagiti anak mo. Parang ayam ita. Itinagan mo Kristo, idaton mi dagitoy. Amen. Agtalitay na katakder kakabsat para ti Santa Komunyon. Ushers. Ti apod da kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yu dagiti puspuso yu. Intangad iday ti apo. Iden tayo ti panagyaman iti apo at Diyos tayo. Nakatanad nga intenden yu ken kuana. Iti panagyaman ken panagdayaw. Isut may tutup na imbag kan may parbeng iti kanayon kan iti sadinuman nga ramidan ti panagyaman kan ka uapo ama nakabalin amin na marso iti langit kan daga. Idi rabi nga nyawat nati bagina may paay ka na kami nangalat iti tinapay nagyaman kan ka pinisin nati tinapay kat inted na kay itadala na kinunana alain nyo kaninyo daytoy ti bagik amay daton kada kayo
Aramiden nyo daytoy apakalaglagipan kanyak. Kalpasan ti panarabiin ang alay ti kopa, nagyaman kan ka, inted na kayo itadalan kat kinunana. Uminom kayo iti daytoy da kay amin, daytoy ti darak ti barotulag, may parukpok gapu ka na kayo, kan kayo ti ado, may paay ti panakapakawan ti basol, aramiden nyo daytoy masansan, kas pakalaglagipan kanyak. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kada kami at ipon-tipon ditoy, kan kada ito'y asagot at tinapay kan arak. Aramidem da gito kada kami abagi kan dara ni Kristo, tapno ti daytoy alubong agbalin kami abagi ni Kristo ang nasubot iti dara na. Baban ti Espiritu pakipagkaykaysa na kami kan Kristo kaniti tumunggal maysa. Kaniti ministeryo ti daytoy alubong ang ingat ay ni Kristo ti maudi panagbaligi. Ket pakipagrambak kami kan kuana iti nailangitan apadaya. Gapo kan Hesus Kristo nga anak mo, kaniti panagtang ti Espiritu Santo iti nasanto ng iglesia, kuam amin ti dayaw kan gloria, manakabalin na Diyos, itakan tagnanayon. Amen. Gapu tadalang may sa tinapay, datayo or adu tayo, may sa tayo bagi, makipaglakam tayo ti may sa tinapay. Ti tinapay apisyon tayo, isup ti panakiraman tayo, iti bagi ni Kristo. Agyaman tayo tababan, iti kopa, may raman tayo ti dara ni Kristo. Kakabsat, addan to iti upat nga estasyon iti panagkomunyon, digiti communion steward sayo, sagdudwa nga gyanda dito sangwanan, pumila tayo, mangala tayo, agsubli tayo, kalititukaw tayo, orayan tayo, nga amin kat makaala, kat agigidan tayo ito, ngaglakam. No kahit yung tumatag pa rin tumang kalpasan ti panaglakam yo, kan kabayatan makankanta ti imno apang sara, mabalin yung aramidan. Kakabsat, tibagi ni Kristo, may pay ka na kayo, kanenyo, agyaman kay ti Diyos.
iti dara ni Kristo, inumin nyo at agyaman kayo iti Diyos. Agtakder tayo. Datayo amin ti kararag. Agnanayon na Diyos. Agnanayon na Diyos. Agyaman kami ken ka gapu ti daytoy na santuan a misteryo. Anang idatunam ti biag mo agpaay kadakami. Patgam tapnong mapan kami ti lubong. Baban ti panakabalin ti Espiritu. Kasi tadmi ti biag mi kadagit sa sabali. Tinagan ni Jesucristo nga pumi. Tinagan ni Jesucristo nga apo. Amen. Amen. Iti ima, intagay na
iti imatang mo, O Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, dumatag kami. Iti sangwanam, O Jesus, si papangkumbaba kami, asumangukan ka. At to'y wapo, dagito yung anak mo, umay dagkamangkan ka. Si kati makamunan niya, dagiti kasapulan da. Si ka, O Jesus, ti makamu, noan niya, dagiti dawdawat dagan ka. Si ka, O Jesus, ti makamu, noan niya, dagiti isang sangit da. Noan niya, dagiti adda, ito nagtipuso da. Dawat, tagarod kan ka, O Diyos. Baban iti panakabalin mo, kan papanti Espiritu. Sungbatam kadi, dagiti karkararag, dagiti araraw da. Punasem kadi, O Jesus, ti lulwa kadi ti matada. Pukawam kadi tanyaman, aparikot da. Agasam kadi, O Apo, dagiti nyaman anasakit da. Agraman tinasakit, dagiti kamkamang ti pamilyada. Awan iti kalaingan kay bagan a doktor mi, O Jesus, no dilaeng sika. Gapuna, italag ko idaken ka. Itinaga ni Kristo nga Apo, tagikoan mi, ti panakaagas. Tinagan mo, O Kristo, manubot mi, tagikoan mi, ti panakaagas. Itinagan mo, O Kristo, ang manubot mi, dagiti pamilya mi, tagikoan da, ti panakaagas da. Dagiti nakapoy at tumtumang pumigsada. Dagiti sakit, apas at ibagi, umimbagda. Dagiti adaan iti problema, iti relasyon, agraman pinansya, masumbatan dagitoy aparikot, dagiti problema da. Agsipot na si kalang, O Jesus, ti sumbat, kay ti amin akasapulan mi. Iparabaw mo kadi wapo ti imam, kadi ito yung anak mo ita. Isuda nga day ti pagparintumungan, isuda nga day ti pagtutugawanda, isuda nga day iti pagtaenganda, isuda akadwami nga daydayaw ita. O Apo, maasi ka kada kami, denggem dagitoy adawat mi, denggem dagitoy akararag mi. Katno addaman, O Apo, maysa wenno addaman kada kami iti maburiburan, wenno parparigaten iti dakas nga espiritu. Paksyaten mi dayta dakas nga espiritu itinaga ni Kristo. Pumanaw ka, awan iti turay mo kayo ti anak ti Diyos. Agyaman kami Kristo, ta sikat ti Diyos mi, sikat ti Apo, anaasi, naayat, sikat ti Diyos ang mamendisyon, Diyos ang mamakawan, Diyos ang mangagas, Diyos ang mangted ti aming kasapulan. Agyaman kami. Amen. Amen. Tibiyag ko na sa kento'y pusok na taltal na gapudakkel na asina Jesus intag ay na itinupo binakan na iti ima intagay nak nanipod na itisip nget itilawag inyalis na. Yukrat tayo na kiti nakulap tayo kakabsat, ket awatan tayo, ti pamendisyon, ngagtaod, iti Diyos tayo.
bendisyon ti Dios ited na ken ka. Para burna ited nat familiam. Ti masakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati pusum, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Dios ited na anak mo, para burna ited na apapong. Ti masakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Dios kanayon ited na. Tinagan tama, ti anakan, Espiritu Santo. Amen. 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 Palakpakan tayo man po Diyos kakabsat. Amen, amen. Ni apay nagkapsutan. Praise God, praise God. Wow. Dawatik man, umay tayo amin dito sa Sangwanan for a short picture taking. Lahat po tayo dito sa harap para sa picture taking. Mabalin ngay paigid yun dito lamisaan. At dagyan dito yung may katlo atukad. May katlo atukad.